Saludos, gente. En esta ocasión queremos hacer un video de beneficios sobre esta planta. Este es una hoja de cilantro ancho. Aquí en República Dominicana se conoce como cilantro ancho. Esta plantica sirve para muchos beneficios para tus aves. Esto sirve como antibiótico, como desparasitante, para la digestión de tus aves. Esta es una planta que a ellos les favorece mucho, que es bien saludable para ellos. Observen cómo ellos saben que esta planta es beneficiosa para ellos, como ellos de una vez empiezan a querer picar, a comérsela. Ellos saben que es un beneficio para ellos. Como ellos tienen pichones, ellos también se la comen para dársela a sus hijos. Ellos también comen también. Muy beneficioso esta planta. Aquí en República Dominicana se llama como cilantro ancho. No sé en qué otro país cómo se pueda llamar, pero aquí se llama cilantro ancho. Muy beneficioso. Se la comen rápido. Muy buena que es. Una familia de 4.